O beth dwi'n teimlo'n siŵr amdano yw hwn. Pan mae'r blaid fel Plaid Lafur wedi bod mewn grym am spel hir, fel ni wedi bod, mae rhaid i ni fel blaid i trial i ail-creu polisïau ac pethau i wneud yn y dyfodol. Ble ni'n mynd i ffindio ar syniadau, ble ni'n mynd i ffindio ar egni i wneud pethau fel yna, wel dwi'n siŵr ar ochr chwith bydd hwnna'n dod. A dyna pam dwi'n disgrifio fy hunan fel rhywun ar y canol chwith, a dwi'n siŵr pan ni'n mynd mewn i'r ymdrech, a ni'n siarad am syniadau newydd am y dyfodol, yn y lle na bydd y syniadau yn dod, dwi'n siŵr pobl newydd sy'n wedi dod i fewn i'r Plaid Lafur, a mae nifer fawr o bobl newydd yn y blaid, o'r ochr na mae nhw'n dod, a dyna be ni'n mynd i cael yr egni o bobl i helpu ni fel blaid a fel Cymru i gyd i wynebu y sialensiau sydd na yn y dyfodol gyda syniadau sy'n ffitio i fewn gyda'r y traddodiad sydd da ni yn Cymru o wneud pethau mewn ffordd radical, ond wneud pethau 'da gilydd.